aga see, vaata, sina oled see, igal treeneril on oma nagu füsio, vaata. Igal treeneril on nagu oma, kas siis sina oled minu sidekick või mina olen sinu sidekick, et kumb meist on Batman ja kumb Robin on? See on küsimus või? Jah, küsimus sulle. Siis ma vaatan, kas ma nõustun sellega või mitte, et mis teeb Batmanist Batman. See on see paralleeluniversumite teema, et oleneb kummalt poolt vaatad. Mingis universumis läks Robin lõpuks Jokeriks ja nii edasi, et ma ei vastaks sellele küsimusele. Taha kellegi tundeid salvata. Okei, aga sina nagu endast rääkida, et okei, teeme siis sellise intro sulle, et haruta oma timeline nagu veits lahti siis nagu alguse jaoks, et mina tean su nagu taust, et kuidas sa nagu selle juurde vaata jõudsid, et mingid errorid olid sul kunagi, siis see ajendas sind seal nagu õppima ja siis sa läksid ja siis et nagu teadmiste omandamine ja nagu see, milliseks need teadmised nagu tänapäeval on transformeerunud, vaata, et kindlasti see on nagu öö ja päev, vaata, nagu treeneritel on ka, et nagu see isand Koiks ütles, et tegi pro-splitti kunagi, me kõik oleme pro-splitti teinud ja nüüd siis üritavad teistmoodi teha. Kuidas nagu see sinu teekond on siiani olnud ja siis võtame need asjad lahti, mis praegu toimuvad nagu? Etteruttavalt ma ütlen ära, et ma teen praegu pro-splitti ja nagu super pro-splitti ja mulle toimib mega hästi. Et see selleks võib-olla sinna jõuame kunagi hiljem tagasi. Selle võtan pärast üles, jah. Et eks ma olen juba vana mees ka. Mis mul oli 2002, lõpetasin keskkooli äkki. Käisin sõjaväes, peale seda õppisin disaineriks, töötasin 4 aastat Postimehes kujundajana, selle ajaga läks mu kael ja siis torakaalosa täiesti totaalselt tuksi, nii et ma ei saanud enam arvuti taga istudagi, siiamaani pikalt ei saa. Ja siis käisin, ma ei tea, mitu aastat mööda arste. Ja lõpuks siis sain aru, et Eestis on nii, et kui tahad nagu terveks saada või oma tervist parandada, siis mõnikord peab nagu ise selle nii käsile võtma, et on käsile võetud. Ja siis nägingi kõige suuremat potentsiaali nagu seal füsioteraapia valdkonnas. Et nagu ma ise naljatasin, et arstiks ma ei tahtnud saada, sest et arstid istuvad ka enamuspäevast või peaaegu kogu aeg arvuti taga, et vahepeal korra tõusevad püsti ja midagi, aga hästi palju bürokraatiat on ja seda ma üritaks vältida ja päris siukseks treeneriks ma ka ei tahtnud ja mõtlesin, et mis seal vahepeal siis oleks ja siis see vahepealne variant oligi justkui füsioteraapia, kuna ma nägin, et seal on kõige rohkem nagu, ütleme, vabadust selles suhtes, kuhu sa suunduda tahad, mis sa teha tahad. Kas siis spordi poole, kliinilise poole. Ma nüüd üritan mõlemat teha, et nii spordi poole kui kliinilise poole ja siis jupp aega tagasi sai see füsioteraapia siis lõpetatud Tartu Tervishoiu kõrgkoolis, siis käisin 5 aastat osteopaatias, kus ma pole ikka veel, põhimõtteliselt teoreetiliselt on mul see õppekava läbi, ma lihtsalt ei ole suutnud oma seda lõputööd ära esitada, aga teoreetiliselt on siin aastaid osteopaatia kooli ka käidud. Korraks segan, kas see võib olla sellepärast, et see lõputöö on mainstreami vastane või peaks olema? Ei, puhtalt sellepärast, et koroona ajas rütmi sassi. Nii et mul on isegi nagu põhimõtteliselt 95 või ligi 100% sellest kirjutatud, mingid muutused ikka tulevad, aga ma lihtsalt ei ole jõudnud selle esitamiseni, kuna nagu elu peksis nii hullult peale ja tööd tuli nii palju peale, et see jäi nagu sinna, aga lootust veel on. Ja mis siis viimased põhimõtteliselt ongi nii, et on siis oma nagu selline kabinet ja või siis kliinik, nüüd kui mul uus koht on,
ja töötan seal Floras siis teise osa ajast jalgpalluritega U21 punt. Need on siis need, kellest võiks saada need superstaarid. Vot nii. Vot ja siis ma just nagu mõtlesin selle peale, et sa saaksin nagu füsioks õppima, et ma olen selle peale mõelnud, et nagu sa ütlesid, et treeneriks ei tahtnud, arstiks ka mitte, võtsid selle kesktee on ju, siis ma olen mõelnud sellise asja peale, et vaata, nagu just oleks nagu 3 levelit inimese nagu heaolu levelit põhimõtteliselt, mitte nagu heaolu levelid, aga mida need 3 nagu ametit või siis või suudavad nagu siis inimesele anda, et nagu kui sul on arst, eks ole, siis arsti ülesanne on sind surmast päästa põhimõtteliselt. Noh, et nagu sa maha ei sure, et see on nagu see rock bottom, siis füsio nagu eesmärk peaks olema siis nagu arsti ja treeneri nagu vahepeal, ehk siis see vigane või see inimene, kes on nagu surmasuust nagu päästetud, tuleks siis aidata nagu tagasi selliseks parketi kõlbulikuks, eks ole, et tegeleb nende vigastustega põhimõtteliselt, et noh, sa saaksid nagu inimese moodi tunda ennast ja siis sa saad nagu terveks, vaata, aga terve ei tähenda, et sul on nagu max level saavutatud põhimõtteliselt, et tervest edasi on siis hakkab see tavapärane trenn pihta, mida siis nagu treener teeb, et nii kui nagu vigastustest nagu on välja saadud ja just kui sul terve olemine tähendab seda, et sul puudub mingisugune viga või haigus, aga see ei tähenda, et sa oled väga heas vormis ja nii edasi. Ja siis just kui nagu füsio on saanud need vigastused eemaldatud, arst on surma eemaldanud, siis treener saab nagu siis puhtale paberile hakata siis tervet inimest nagu veel paremaks põhimõtteliselt tuunima. Et umbes niimoodi tegelikult vist ongi. No väga-väga laias laastus, et selles suhtes seal on nagu overlappi niikuinii, aga üldiselt et see arst, kirurg näiteks tõesti siis päästab elu või paneb sulle uue põlve ja siis füsio üritab tõesti sind nagu ütleme käima saada ja siis seal tulebki nagu see erinevus, et kus siis füsio nagu tase või võimekus või oskus, mis iganes tahe või haigekassa korrad lõpevad, et kui muidu üldiselt on suhteliselt nii, et kui sa seal haigekassa kaudu teed, siis tegelikult kui sa saad nagu niiviisi enam-vähem normaalselt kõndima, siis on juba nagu done. Aga sealt edasi on juba nagu, et tõesti saab mitut moodi, et kas sa siis lähed sealt füsioga edasi ja et see on kindlasti see overlappimise koht, kui inimesel on juba nagu enesetunne päris hea, mingid funktsioonid on, siis et millal nagu minna personaaltreeneri juurde ja millal nagu füsioga teha, sest et tegelikult on ka võimalik selline asi, et ega kui sa liiga vara lähed personaaltreeneri juurde ja hakkad lihtsalt pommitama, siis ma olen ikkagi väga palju näinud ka seda, et jäävad mingid sellised tõsised puudujäägid. Kui asi ei ole nagu parketi kõrbulikuks tehtud, aga siis juba ehitatakse sinna lihast peale, siis sealt võivad jälle omad probleemid tekkida. Et ma ütleks, et näiteks, et võiks mõelda nii, et füsioga ehitad nagu vundamendi mingi maani ja siis treeneriga hakkad sinna peale ehitama, aga kui sul nüüd see vundament on kehv või see esimene korrus on kehv, siis sinna peale on nagu raske ehitada. Okei, no ma saan aru, miks sina seda räägid ja tegelikult ma julgen öelda, et sina nagu oled üks kõige õigemaid inimesi nagu seda praegu rääkima, sellepärast, et kui sa räägid jõusaalis, siis tegelikult vaata, minu arusaam on see, et mis nagu siin teistest füsiodest eristab, on ikkagi see, et sul on nagu selline, kuidas ma ütlen siis, bodybuildingu maailma taust ka, eks ole. Et kui näiteks mingi, ma ei ütle nagu mingi suvafüsio, aga võib-olla on mingi teistsugune füsio, kes on oma füsioõppe ära teinud ja on kuskil haiglasse tööle läinud, aga ta ei ole lifter, vaata. Ta ei ole kunagi liftinud.
ongi, ma ei tea, seal teeb mingeid stabikaid X asju, et eks ole, et siis sinu puhul on ikkagi see, et sind saab samastada ka nagu reaalselt nagu jõuksi rahvaga, et sina tead ikkagi bodybuildingust nagu hästi palju ja kõik treeningmetoodikaid ja sa oled selline ka, kuidas ma ütlen, gym rat ja pro selles mõttes, et see ühendab sind ka nagu ja sellepärast ma nüüd, kuna ma andsin sulle praegu nagu plusspunkte on ju praegu, et siis ma tahangi kohe siit edasi küsida, et sa ütlesid, et mis see vundament nagu laguneb ja siis lähed treeneri juurde, eks ole, et ei saa seda musselit nagu peale ehitada, et mis see vundament siis on, mis seal logiseda saab, mida sa selle vundamendi all mõtled? No hästi lihtsustatult näiteks see, et ongi näiteks tasakaal, sinna alla käib koordinatsioon, jõud, vastupidavus kõikides nendes lihastes liigestes väga nagu elementaarselt. Et kui sealt nagu üks asi puudu on, siis ja mida rohkem sealt neid puudu on, seda rohkem neid probleeme sinna juurde tuleb. Aga aga need nii-öelda puudujäägid, et tasakaal ja stabiilsus jutud, et kas neid ei ole võimalik traditsiooniliste jõuksiharjutustega nagu arendada, et teed kükki ja teed bulgaarlast või midagi sellist. Et see load või see koormus, mida sa kasutad, on juba siis nagu sobimatult suur põhimõtteliselt, et peaksid mingi bodyweight liblikat seal tegema või pääsukest või? Selles suhtes ongi hea küsimus, et kus näiteks minu puhul, kus lõpeb füsioteraapia, kus algab jõutreening, kus algab bodybuilding. Et seal on kindlasti nagu see, vaatama, palju see põlv sul üldse kannatab ja eelkõige on niikuinii eesmärk nagu loadida nii vara kui võimalik, nii vara kui on safe, aga see tähendab seda, et see load peab olema nii väike ja see tähendabki seda, et kui sul alguses on nagu taluvus, liigese taluvus on see, et sa lihtsalt seisad sirgelt selle peal, siis sa ei saagi rääkida isegi sellest, et sa midagi kätte võtad. Ja taastumisest nagu rääkides ja vaikselt hakkab praegu vigastuste peale libisema, et see on siis nagu kindel, et see RICE akronüüm on ju, mis ta oli, Rest, Ice, Compression, Elevation, eks ole, et see on nagu oma aja ära elanud või on see ka nagu ikkagi au sees, et nagu vaata, et jube palju, vaata selle Koiksiga see räägib. Meil tegelikult jäi eelmine küsimus ju lõpuni rääkimata. No lase tulla. Et selles suhtes ongi see, et ma ütleks, et need bodybuildingu harjutused on väga head, kindlasti eriti lõpupoole ja üldiselt minu nagu taastusravi lõpebki sellega, et on ikkagi juba hüpped, jõuharjutused, suured raskused, et minu eesmärk on ikkagi see, et inimene oleks tegelikult isegi peale lõikust tugevam ja parem, osavam, kui ta oli tervena ja enne lõikust. Et kas saab nagu jõusaali harjutustega? Saab küll, kui see alumine level on sinna hästi tehtud. Seda enam, et ma ise nagu võimalikult palju kasutan siukseid nii-öelda jõuharjutusi, alguses kindlasti keharaskusega ja hiljem ka nagu suurema raskusega, kui palju see keha talub. Aga seal ongi lihtsalt see oht, et kui sa lähed lihtsalt sellega peale, et kohe jõuksi ja hakkad pumpama, siis sa võid seal liiga vara lihtsalt üle koormata selle, või sul tõesti jääbki nendest minu nimetatud 3 asjast midagi konkreetselt puudu, mis siis hakkab muid asju mõjutama, et sa hakkad juba jõutreeningus, ma ei tea, näiteks puusa selga sellega üle koormama, et sul mingi üks lihas või mingi süsteem absoluutselt ei toimi nendest, et näiteks kui vastupidavus on hästi kehv, siis nagu ei talu pikka seeriat, kui jõud on kehv, siis keha ei taha üldse nagu raskust selle poole peale panna, teeb teine pool liiga palju tööd. Et selles suhtes saab ikka teha jõusaaliga ja lõpus ma ütlen isegi peaks tegema jõusaaliga, aga seal on see, et millal sellega alustada ja see peab nagu tark olema. Ma ütlen, et lõppeesmärk minul on see, et kõik oleks nagu tugevamad kui enne.
ja miks mitte jõusaaliga, aga lihtsalt sinna peab jõudma kunagi. Aga see Rice nüüd või sul on selle kohta mingi? Selles mõttes see Rice nagu, sa võid lihtsalt selle kohta korraks oma kommentaari anda, et kas ta nagu, vaata palju see asju on viimasel ajal ümber hakatud lükkama, vaata, et meil on siin kõveraselja debatid ja meil on siin venitusdebatid, eks ole, et nagu see ongi see, et vaata, et see pendel on nagu löönud, et vaata, et alguses kõik venitasid nagu segased, siis ei venitanud üldse. Et häbiasi oli venitamine, eks ole. Algus kõik tõstsid sirge seljaga, eks ole. Nüüd keegi, ma ei tea, minu hirm on see, et varsti keegi ei julge enam sirge seljaga tõsta, sest et nagu sotsmeedia on nagu seda kõverat selga täis, eks ole, et nagu see tõde on seal nagu vahepeal, et alati vastus on it depends. Kas selle Rice'iga on nüüd ka it depends või? Rice'iga on selles suhtes it depends, et mul tuli kohe nagu paar head mõtet või seost sellega, aga näiteks mis minul ikkagi on niiviisi, et mis ma nagu soovitan, jääd nii vähe kui võimalik, nii palju kui vaja, et selles suhtes rest igal juhul tuleb kasuks, et näiteks kui me räägime just sellisest värskest vigastusest, on ju, siis need igasugused põletikulised protsessid, mis seal toimuma hakkavad ja nii, eks need natuke koormavad keha kindlasti. Et vaatamata nagu sportlase tasemest ma kohe nagu esimesed päevad rabelema ei hakka. Et kõigepealt lasengi puhata, inimesel natukene rahuneda kindlasti ja sest et esimesed päevad on sellised võivad olla hullumeelsed, kui sa ei saa kõndida ja mõtled, mis just nüüd saab, et siis ma kõigepealt lasen nagu, kui sa oled näiteks selline tippsportlane kogu aeg treeninud ja järsku ei saa, siis katus sõidab ära. Siis ma olen tavaliselt lasknud alguses nagu natuke puhata, aga juba olen rääkinud mingitest asjadest, mida tegema saaks hakata ja jääga minu suhtumine ja ikkagi just see viimane suund on ikkagi see, et pigem nagu jahuta ja valu vastu, aga kindlasti ära jääta. Sest et? No halvemal juhul isegi tekitada endale mingisuguse siukse veresoone kahjustuse, selle siukse külma vigastuse või siis isegi, on isegi mingitest trombidest kirjeldatud, et sul need jäätunud veretükid panevad ringi ja kindlasti üle jäätamine siis nagu tekitab nagu teistmoodi jällegi sellist hüpoksilist vigastust. Aga selle aga selle Rice'i asemel on mingi kuulim akronüüm täna päeval. Seal on igasuguseid, seal on Police ja Love ja kes ägedama mõtleb välja, jah? Ja. Okei. Just, neid on, aga põhimõte on see, et tee oma akronüüm. Mis asi? Tee oma akronüüm. Mis on sinu arust kõige olulisem? On mitte üle jäätada ja ikkagi mingil määral liikumas hoida ilma suurema valuta. Et põhimõtteliselt, ma ei tea, mis sinu jaoks tähendab, et põlv on katki, aga toome näiteks, põlv on valus, toome näiteks, et kõndida on valus või kükkida on valus, eks ole. Igapäevaelus kükitada valus. Või siis nagu põlvele siis nagu keha raskust peale anda on valus ja kui ta liigutab on valus, siis teda tuleks ikkagi liigutada ka näiteks siis selili, kus nagu null koormus on tal, eks ole. Kas see on siis nagu selle liigese vedeliku kuidagi siis liikuma panek seal sees, mis on nagu eesmärk? No ma olen lihtsalt mõelnud seda kui selline üldine verevarustus, et keha saaks ise selle piirkonna. Kui seal on ikkagi selles suhtes päriselt vigastus, mingisugune ühe või teise sideme rebend, siis seal kindlasti ikkagi on põletik ja kui sa sinna nagu verd ja ainevahetust peale ei anna, siis keha ise ei saa nagu ka hästi taastuda. Et selles suhtes ma ütleks, et keha on suhteliselt targalt ehitatud, et kui sa ikkagi seda nagu liikumas hoiad mingil määral, siis ta paraneb nagu ise suhteliselt hästi ja kiiresti, aga ongi see, et kui hakatakse näiteks vale asja immobiliseerima, pannakse kipsi asju, mida ei ole vaja kipsi panna, siis pärast tegeldakse juba nende probleemidega, kui sul näiteks jalg on kuu aega kipsis olnud.
siis sa juba taastud sellest 2 kuud. Aga kui palju sinu, võta nüüd oma nagu kogu karjäär nagu silme ette, et kuidas sinu karjääri jooksul on manuaali kasutamine nagu muutunud, et mina eeldan, et seda minevikus on sul rohkem olnud ja tänapäeval on nagu vähem. Ja noh, selles mõttes, et sa võid siia juurde pookida ka näiteks sellist situatsiooni, et kui sa oled nüüd vähem manuaali hakkad kasutama, inimesega rohkem rääkima, siis kas inimesed on nagu sulle vaadanud otsa ka nagu what the fuck näoga, et nagu, mis mõttes vaata, et noh, ma ei tea, pane mulle käed külge nagu, et nagu hakka mind nagu fiksima oma kätega. Et kui palju sellist ebakõla nagu on olnud nagu sinu ja inimeste vahel ja mida inimesed nagu peaksid selle alaselt nagu mõistma, vaata, kes sind praegu kuulavad? No selle manuaaliga on see pull lugu, et ega kui ma selle füsiokooli lõpetasin, ega ma siis ju manuaali ei osanud, ega seda ju koolis seal ei õpetata bakas. Et siis mul läks nagu veidi aega, et jõuda nagu ütleme selle manuaali levelini, siis ma seda vaikselt hakkasin tegema ja noh, samal ajal kõike lugesin ja siis samal ajal hakkas ka tulema nagu seda hästi palju sükest vastanduvat infot. Aga et kui palju see nüüd mõjutas, jällegi väga hea küsimus. Ma arvan, et ma ikkagi mingi periood hakkasin vähem tegema. Et alguses ma tegin nagu veidi rohkem seda, et ma ei tea, tule mingi aja pärast tagasi ja vaatame üle, kas kõik liigub ja sihukest värki, et nüüd nagu seda ei ole, nüüd on pigem nii, et tule siis, kui tunne on, et tahaks tulla või midagi kuskilt segab, et sihukest nagu väga regulaarset asja ma tingimata ei soovita. Noh, on mõned inimesed, kellel on vaja regulaarsust mingil teisel põhjusel, et mõnda näiteks motiveerib see, kui ta ütleb, et ma tulen sulle 3 kuu pärast uuesti vastuvõtule, et noh, inimesi põhjuseid on erinevaid, aga, et suhtumine manuaali, noh, täpselt samamoodi nagu selle venitamisega, et me oleme nagu sihukese, ma ei tea, maavärina järelvärinas, et tegelikult need, mis meil siin praegu aktuaalsed teemad on ja need, mida vaieldakse, USA-s on see laine juba 3 korda käinud ühte ja teist pidi. Et me oleme siin et seda manuaali pooldamist ja vastasust on seal juba korduvalt olnud. Aga mina arvan ikkagi, et see on nagu oskus omaette ja ega ta nagu ära ei kao. Et mina väidan, et on asju, mis naljalt ilma nagu manuaalita ei parane nii hästi kui võiks. Aga nüüd ma juba kaldusin kõrvale. Mul läheb seletamine nii pikaks, et ma panustan küsimuse. Ei no, eks me kõik tahame targad välja näha. Aga räägi sellist asja, et kui sa nüüd nagu ausalt enda sisse peegeldad näiteks ja võib-olla teistel füsiodel võib see ka olla näiteks, et manuaal vaata, noh, kui inimene tuleb siis füsio juurde, eks ole, kui sa talle teed manuaali, siis noh, ta tunneb vaata, et muga nagu reaalselt midagi tehakse. Et kui ta mind siit katsub ja siit midagi tõmbab ja venitab, järelikult mind nagu parandatakse. Ja põhimõtteliselt, kui sa nüüd mõtled, et kas sinul või su hinnangul näiteks füsiodel overall nagu üleüldiselt võib olla kiusatust teha kliendile nagu manuaali või seda manuaali ka veits üle tõmmata, et nagu jätta mulje kliendile, et nagu selline rahulolu tunne, et vaata, tema nagu reaalselt tegeleb ja on, vaata. Et kui keegi ütleb, et noh, et okei, mine, ma ei tea, tee kummilindiga seljatõmbeid, et oma, ma ei tea, rüht korda saada või noh, ma ei tea, sorry, ma rüht ütlesin praegu, et seda ei või puutuda. Et siis nagu, kas sellist ahvatlust on olnud? Et sa nagu veits paned nagu sellist butafooriat või no, mis see on? Selles suhtes kindlasti see mõjutab, aga see teema ei ole ainult füsiodel ja see ei ole ainult manuaaliga. Et reaalselt on niiviisi, et ma olen käinud nagu ortopeedide, kirurgide konverentsil ja seal mingisugused Soome räägivad seda, et näiteks räägivad siis kirurgidele, ortopeedidele,
täpselt nagu sama teemat, aga seal on teemaks see, et inimesed tahavad süsti. Kui täpselt samamoodi, kui inimene läheb arsti juurde, põlv valutab ja tema ise arvab, et tal on vaja süsti ja arst ei tee talle sinna süsti, siis ta läheb internetti, kirjutab halb arst. Ja seda Soome professorid rääkisid siis Eesti arstidele, kirurgidele, et noh, põhimõtteliselt ärge tehke nii palju süsti, et teie peate olema need, kes nagu lõppude lõpuks otsustavad selle üle, mis inimesele tehakse. Kuigi samas me räägime nagu inimese kaasamisest ja nii, aga öeldi, et ärge tehke asju lihtsalt sellepärast, et nagu inimest rõõmustada, et mitte halba review'd saada, et see on väga nagu libe tee. Aga selles suhtes kindlasti juba nagu käte külge panemine, testimine parandab sellist nagu füsiopatsiendi suhet, seal ei ole mingit kahtlust. Ja tõesti võib ka olla see, et kui inimene arvab, et teda peaks lihtsalt väänama ja mina näen mingisugust täiesti teistsugust probleemi, kus mõnikord on väänamine vastunäidustatud või ma näen hoopiski mõnikord mingit psühholoogilist probleemi seal taga, siis võib ikka tekkida niisugune nagu ebakõla, et tema nagu tahaks ühte. Tihti on see, et inimene tahab ühe korraga terveks saada või tuleb siia, ütleb, kuule, mul on 5 probleemi, et mul on kael, õlg, põlv, kand ja hüppeliiges valusad, et teen need kõik ühe korraga korda. Et ikka võib, aga kõigile ei saagi nagu meelt mööda olla. Selle süsti ja sellega on nagu, ma olen sellega ise nii palju, mitte palju kokku puutunud, aga kui ma eelmises selles podcastis siis elus kurtsin, et mul on selg olnud, selga lõigatud, siis mul on põlv ka olnud, aga põlv endaks ei ole lõigatud. Et ma mäletan, mul oli selline hästi lihtne häda, hüppa ja põlv, eks ole. Patella kõlusalt oli nagu valulik, ei saanud kükki teha, loogiline ülekoormus, eks ole, nagu iga asjaga. Ja siis oli samamoodi, et üks ortopeed lükkas NSAIDid peale mulle. Teine ortopeed lükkas plasmasüsti mulle põlve. Kumbki sittagi ei aidanud. Ja siis ütlesid sina mulle, et mine siis selle, Tiit Ilves oli see või? Mine selle juurde, viskad 50 piletti, lähed, viskad selili, tüüp ütleb, nojah, sul on 4 peaaegu pinges, et hakka BNF-i tegema ja nägemist ja siis tegingi BNF-i mingi 2 nädalat ja põlvevalu kadus ära ja siiamaani ei ole. Loomulikult see kõõlus on nagu natuke tugev, nagu jäigem, eks ole, et seal on mingi, ma ei tea, sidekoest on mingi asi ära, aga see on suva ongi tugevam, ma eeldan selle läbi, eks ole. Et tead, ma olen sellega nagu täitsa kokku puutunud, aga näiteks, sa ütlesid, see parandab kliendi suhtlust, eks ole, kliendiväärist koostööd, aga kui sa veits nagu sellist fake manuaali talle teed, et kuidas nagu see psühholoogiliselt nagu mõjub, vaata, inimene käib massaažis on ju, massaaž on mõnus, massaaž nagu, science nagu massaaži selles mõttes ei toeta, et ma nüüd hullult astun ära ja performin paremini, aga kui palju nagu mental on siin juures, et sa saad oma massaaži ära, sul on mõnus olla, sul on nagu lõõgastunud olek, et see mõjutab nagu kogu su keha, nagu mulle meeldib öelda kaudselt, eks ole. Aga kui sina teed kliendile manuaali, siis kui palju see manuaal nagu teda võib nagu läbi sellise kognitsiooni nagu siis nagu aidata kaasa? Täpselt või vähemalt sama palju kui massaaž. Okei, et see ongi nagu selle vahele saab suht nagu võrdusmärgida, et nagu see on põhimõtteliselt placebo siis. See on selles suhtes vaieldav, et öeldakse, et mingisugused neurofüsioloogilised muutused seal ajus ikkagi nagu toimuvad ka. Et mina ütlen, et mõnikord ikkagi, kui mingi piirkond omavahe või nagu hästi ei liigu, siis mõnikord on just manuaal see, mis selle väga hästi liikuma paneb ja ka liikuma jätab, et mõne jaoks on see nagu niisugune väga, väga võimas asi, aga seda peab oskama, ütleme, doseerida, diagnoosida ja niiviisi, et muidugi võib mõnikord ka kogemata midagi täppi minna, aga seal on kindlasti väga suur
et ma võin tuua ka vastupidise näite, et inimene tuli nagu vastuvõtule, ütles, et tal on selg tuksis, ta ei saa kummardada, tal on vaja selga väänata. Vaatasin selja üle, ütlesin, ma ei leia sul siin ühtegi probleemi. Inimene puudutas näpuga varbad ära, ütles aitäh, kõndis minema. et see on nagu selles suhtes super nagu mitmetasandiline värk, et nagu see teadvus, mõistus on väga see korraks hakkas mul hakkima, aga okei. Aga räägi seda, et kui palju reaalselt on nagu vaja nagu vigastustega nagu tegeleda. Tegelikult ma tahtsin seda küsida, et sa ütlesid, et sa keerasid seal Ekspressis töötades oma mingi kaelatuksi, Postimehes, okei. Et mis see tähendab, et kas see tähendab siis seda, et sa nagu, see oli mingi sundasend või mingi tekstnekk oli siis ja see rikkus sul ära siis nagu või? No seal oli nii öelda jah selline, et protrusioonid ja stenoomid ja siuksed asjad tekkisid seal lihtsalt sellest ühes asendis kuvaris vahtimisest, et ju mul olid siuksed anatoomilised soodumused, et ta selle kaela alaosa niiviisi üle koormas, et kuidas kellelgi. Aga kui ongi inimene, kes on nagu analoogne sulle, vaatad, kui sina oleksid teadnud, et see sul selle asja esile kutsub, eks ole. Ja sa veel füsio ei olnud, aga kui sa oleksid teadnud, et see sul ühel hetkel selle esile kutsub, kas siis sellisel juhul nagu ideaalne käitumine sinu puhul oleks olnud see, et sa lähed ja teed mingisugust maintenance'i kuskil füsio juures või? Ja üleüldse need inimesed, vaatad, on see, et kui su töö on selline nagu ta on, et sa naljad seda ei saa vahetada, sul on mingi sundasend, sul on umbes samasugune case on kellelgi nagu sul oli, kas siis nagu tema peaks käima nagu reaalselt nagu maintenance'i tegemas, et mul ongi sundasend või ma olengi mingisugust teatud asendis, mis soodustab mul mingisugust pinge tekkimist või lühenemist, et nad peaksid nagu põhimõtteliselt nagu autohoolduses siis käima oma kehaga või? No sellega on täpselt niiviisi seinast seina, et ausalt öeldes ma arvan, et ja ka minu kogemuse põhjal on juhuseid, kus lihtsalt inimene ei saagi oma tööd edasi teha, näiteks ka minul. Et ma ikkagi naljalt üle 2 tunni arvuti taga istuda ei saa, ilma et mul kael läheks naljakaks ja siis kangeks ja siis ta taastub sellest mitu päeva. Et mina olen siuke, kellel nagu see, ütleme, lihtsalt harv nii-öelda maintenance kindlasti ei oleks seda asja ära parandanud. On nagu siukseid variante väga palju, kus inimene on saanud oma tööd muuta. Kas siis töökohustus, et kõrgused paika, õpib mingid eneseabivõtted, teeb ise endale maintenance'i. Siukseid on väga palju olnud. Et kas nagu nii-öelda mõnele regulaarne hooldus aitab nagu head enesetunnet säilitada kindlasti. Aga üldiselt nagu mina üritan pigem inimesele need võtted ja põhimõtted selgeks õpetada, et ta ise endaga nagu edasi tegeleks. Ma tean, et sellele küsimusele on nagu väga raske vastata, aga kui sa hästi üldistatult vastad, et nagu kui sa võtad nagu, ma ei tea, umbes mingi stamphädad või stampvigastused, nagu, mis inimestel võivad olla, mille pärast nagu käiakse võib-olla füsio juures või mis on peamised kaebused, siis milline on inimese nagu keha ise paranemise võime nagu? Et kui palju näiteks sinu hinnangul on selliseid inimesi, kes nagu snapivad ära endal midagi ja siis siis puhkavad või teevad kergelt treeni edasi või mingi jõuksivend seda piirkonna sellel hetkel lihtsalt ei treeni, et milline see ise paranemise potentsiaal on? Kui paljud inimesed sinu arust ise paranevad ära, ilma et nad nagu peavad kuskile minema nagu? Mis ühikutesse seda vastust tahad? Protsentides. Kui sa kõhutunde pealt nagu ütled, et üldiselt ma ütlen, et ise paranemise võime on kindlasti olemas.
Või siis see, et kas ise on võimalik üldse ära parandada või selleks, et ära paraneda, peab nagu tulema sinu juurde või sina suudad lihtsalt seda paranemisprotsessi kiirendada. Et kas nagu nii lõppude lõpuks paraneks ära, kui rahu anda ja sina kiirendad ja sina ravid reaalselt? Ma nagu vastaks sellele niiviisi hoopiski teise nurga alt, et väga suures osas paraneb ise ära, et selles suhtes tegelikult on ju ka seda teada, et selleks, et see asi sulle enam probleemi ei teeks, ei pea see tingimata taastuma täpselt eelnevasse seisu. Et samamoodi need muutused kõõluses võivad jääda, nad võivad olla isegi näiteks seal MRT või ultraheli all võivad olla nagu siuksed nii-öelda patoloogilised, et nad nagu näevad halvad välja, aga see ei tähenda, et nad nagu üldse probleemi inimesele teeks. Samas mõnikord, kui inimesel tuleb mingi mis iganes gripp või koroona, siis mõnikord ta ikkagi nagu ta ei suuda enam ise seda hallata ja siis löövad nagu vanad vigastused välja. Et mina ütlen pigem seda, et mulle tundub puhtalt see, et inimene nagu õpib väga tihti ja kindlasti üle poole vigastustest taastub nagu ise ära. Aga siis on mingi hulk inimesi, ma ei teagi, mis see nüüd vigastustest olla võib, äkki 20% või 10%, kus ma näen lihtsalt seda, et see inimene ise või see nagu oma paranemise võime mitte midagi erilist tehes, mõnikord jääb, ma ütlen sinna nagu 90% funktsiooni peale toppama. Et seal on kindlasti abi nagu, et kui ongi nii, et ma ei tea, saab teatud kiiruseni joosta, siis sealt enam edasi ei saa, ükskõik kui palju aega mööda läheb. Et sellistel juhtudel on tavaliselt nagu abi. Kas nagu iga vigastuse maintenance'i tegemine kiirendab seda taastumist? Ma arvan, et ta vähemalt kiirendab või ta nagu vähendab komplikatsioonide ohtu. Või noh, selles et pigem ma vaatan jällegi, et mis oleks need harjutused, progressioonid, mida see inimene ise tegema peaks, et ta saaks ise sellele kiiremini nagu kaasa aidata. Aga ma korraks kõrval küsimusega põikan siia sisse. Ma võtsin ühest asjast kinni, et sa ütlesid, et kui mingi gripp või koroona tuleb, et siis vanad vigastused löövad välja. Kas see on sinu arust seotud nagu põletikuga, et põletik tekib vigastatud piirkonda ja kas see on seotud kuidagi kehasüsteemse põletikuga, siis mida mingi haigus esile kutsuda? Minule on kõige rohkem silma jäänud ja just nagu kõlama jäänud näiteks gliarakkude teema, mis on siis nagu poole kohaga on nad immuunsusrakud ja poole kohaga on nad nagu närvisüsteemi rakud. Et kui tekib mingi siuke kõva haigus, siis nemad on nagu ülekoormatud ja siis, et kas siis äkki näiteks selle tõttu ei jõua keha enam ise maintainida või need rakud, mis on nagu siuksed ülekanderakud, et need ei funktsioneeri hästi, et siis sellepärast nagu lööb mingi vana vigastus välja, et ise ma arvan nagu spetsiifiliselt sellepärast, et ta justkui käib nagu siukse üldise keha nagu koormuse kohta, et see viirus kurnab kogu organismi, aga ise ma olen kõige rohkem nagu just seda lugenud ja sellest huvitunud, kuidas see gliaraku süsteem siis toimib viiruse rünnaku puhul. Okei, aga kui nagu biokemmi hakkasid nagu puutuma, siis et
noh, ma arvan, et kõik füsiod nagu nõustuvad ja tõenäoliselt treenerid peaksid ka nõustuma, üleüldse kõik inimesed peaksid nõustuma, et nagu kehaline nagu teraapia, eks ole, noh, liikumisravi on ju hästi ilus sõna. Et see alati trumpab üle nagu farmakoloogia, vaata, farmakoloogilise sekkumise põhimõtteliselt vigastustega. Aga samas nagu, noh, ma üritan nagu veits nagu küsimustega nagu provotseerida, et kui ma ennem küsisin, et kui paljud inimesed umbes ise paranevad ära, eks ole, siis kuidas sa nagu hindaksid seda, et ma ei tea, meil on kaksikud. Mõlemad rikuvad oma näiteks põlve ära või õla, et noh, tekib põletik. Tekib ülekoormusest põletik sinna kuskile kõõlus otsa võib-olla, eks. No hüppa ja põll tekib mõlemal või midagi sellist. Üks kaksik läheb füsio juurde. Füsio siis, noh, natuke teeb manuaali, on seda vaja mitte, natuke ikka teeb, eks ole, ja siis annab mingid kummiharjutusi, et ma ei tea seal, et tee, noh, seal, kas siis midagi venita või tee jõudu või tee seal koormusega harjutusi, et noh, tee liikumisravi, eks ole. Ja teine kaksik läheb näiteks mingi arsti juurde, ükskõik milline arst on, ortopeed või perearst nagunii annab talle sama rohtu, annab talle põletiku vastast. Loomulikult see tabletimees jääb kaugele maha liikumisravi vennast, aga kui suur see vahe sinu arust nagu on ja kas on selliseid inimesi, kes näiteks hakkavad näiteks tableti peal oma valu nagu ravima ja siis tablett nagu reaalselt neid aitab, ta võtab põletiku maha või midagi sellist või see on ainult maskeerimine põhimõtteliselt? Väga hea selline võrdlus, et ongi nagu siuke, kui oleks laboritingimused. Ma pigem nagu räägin võib-olla oma kogemusest, siis on inimestel huvitav, et näiteks ongi see, et põlve puhul, veel rohkem näiteks selja puhul, ütlen ma siukest asja, et kui tehakse mingeid lollusi, see käib samamoodi ka õla kohta või mille iganes kohta. Kui inimene tegeleb mingi lollusega ja ise seda taastumist takistab, vastu töötab, siis ei aita seal ükski ravim. Esiteks. Siis on alati inimesed, kes on põletiku vastastele ravimitele vastuvõtlikumad. Mõni on selline, et põhimõtteliselt, et ta näeb seda põletiku nagu näeb seda tabletti ja tal juba valu läheb ära, et seal on niikuinii ka kõik see psühholoogia ja kõik see, et ta rahuneb maha. Juba see, et kui inimesele öelda, et mis tal konkreetselt viga on, ma olen ka näinud seda, et inimene paraneb sellest ära, et saab teada, mis tal viga on. Et ta magab rahulikumalt ja nii edasi. Korraks seega on vahel, see on sellepärast, et ta saab oma doktor Google'i vähidiagnoosist vabaks. Põhimõtteliselt jah, et mis iganes, et kõige hullem ongi ju teadmatus. Aga üldiselt ikkagi ma arvan, et see nii-öelda nendest kahest variandist see füsioteraapia variant on parem ja ka uuringute järgi nagu pikatoimelisem. Et väga tihti on selle tabletiga see, et see tulemus võib olla väga kiire, aga nii-öelda kas siis seda võib põhjuseks nimetada või mitte, see on omaette teema, aga just näiteks nendes tabletivastastes uuringutes öeldakse, et näed, et aga see ei kõrvalda põhjust. Et samas nagu väga selliste kõvade põletike puhul, kui ma seda selliseks pean, siis ma nii-öelda põletiku vastase ravi konsultatsioonile inimesega ka saadan, et mul on nagu mingi selline oma süsteem või sisetunne, millal ma siis ütlen, et ma arvan, et siin võiks ilma tabletita teha ja mõnikord ütlen, et siin on see case nii hull, et minu kogemuse järgi täpselt selline case paraneb kiiremini tabletiga, et seal on nagu siuke sisetunne ja võib-olla kogemus nagu mängus. Aga mina eeldan, et kes praegu vaatavad seda, on valdavalt jõuksirahvas. Ja kuna sina oled nii-öelda the jõuksi füsio, siis
tee nagu sellest nagu ülevaade, et noh, kui jõuksi rahvas, kes sinu juures käib ka nagu ravi saamas, et milline on see peamine vigastus või vigastuse tüüp, millega tullakse ja mis nagu selle tekitaja on, et kas on vale tehnika või on ülekoormus ja millal näiteks ka inimene peaks tulema sinu juurde, et raudselt keegi praegu siin vaatab meil, oh fuck, tegin jõutõmmet, on ju kange, eks ole, oh jee, et aga noh, tegelikult ei tahaks, et kange oleks või siis, et oh, tegin kükki ja põlved on nagu valulikud, et räägid, mis on peamised vigastused ja miks tekivad jõusaalis ja siis, et mida inimene peaks siis nagu silmas pidama, et millal ta üldse sinu juurde saab nagu tulla. Võib-olla mõnel inimesel on juba see vigastus, aga ta nagu veits eitab oma probleemi või midagi sellist. Noh, selles suhtes ma ütlen nagu etteruttavalt ära, et ma arvan, et siis kui inimene nagu minu juurde tuleb, siis mina isiklikult tahan, et ta nagu tahaks tulla, et väga raske on töötada sellistega, kelle on naine saatnud näiteks, et ega mees ise ei tahagi tulla, aga siis naine käib nii kaua pinda, kuni ta siis tuleb, et sellisega koostööd teha on väga raske, kui ta ise nagu huvitatud ei ole. Aga mis siis nagu jõusaalis on siis on kaelaprobleemid. Nagu niiviisi üldiselt mälu järgi, aga millest need põhjustatud on, no reeglina on nad kõik põhjustatud ikkagi nagu sellisest eelkõige valest koormusest ja mõnel tõesti ka nagu mingi liigutuse ülekoormamisest. Mingi katkestus tekiks korraks, ma ei tea, kellel meil see kehv nett on, mina ei tea. Aga jätka sina sealt, kus sa pooleli jäid. Jah, et nagu see viimane teema vist, mida siis nagu kõige vähem on, kindlasti ei saa öelda, et ei ole, on kael. Millest need põhjustatud on? Kõige rohkem on põhjustatud valest koormuse valikust. Mingil määral, ma ütlen, et vähem on ta põhjustatud tehnikast. Mida ma aga nagu välja tooksin on see, et ma olen näinud ka mõnda sellist venda, kes on selle tikksirge seljaga minu hinnangul oma selja tuksi keeranud. Kes isegi ei suuda fleksida enam kumera seljaga. Et nagu selg on kogu aeg naljakas ja keegi ei mõtle välja, kõik kohad on läbi käinud ja siis ütleme, kõik muud asjad on välistatud ja mõnel vennal ongi nii, et konkreetselt nagu mõned näited on silma ees, kus ma lõpuks ütlesingi, et nüüd läheb kõik fookus sellele, et sa saad nagu normaalselt fleksi ja seni kõik need vennad on seljavalust lahti saanud, ehk siis sirge seljaga ma olen näinud inimesi, kes on ennast nii kinni treeninud, et nad ei suuda enam fleksida ja sellepärast on selg valutama hakanud. No see on vist nagu kurb tõde ka, et iga asjaga, see on ka selline universaalne elutõde, et me ei ole sündinud võrdsetena ja loodus ei ole meie suhtes õiglane, et mõni vend võib teha trenni hea tehnikaga, aga tõmbab ära ennast või siis ütleme, et hea tehnikaga trenni tegemine on nagu just isegi see nagu safe, et nagu isegi preventatiivne, aga või keegi võib-olla on terve elu nagu lihtsalt liikuvalt ja ta pole midagi tõstnud, siis ühel päeval lihtsalt mingi ongi sajätika korras, eks ole, ma ei tea, et kohe noa alla, aga samas mõni teine vend on selline, et eluaeg teeb ta mingisugust kelbast laseb saalis, eks ole, ja saab suureks ka. Suureks ei ole raske saada. Terveks on raske jääda. Terveks on raske jääda ja tervena on raske suureks saada ja suur olla nii-öelda. Et jah, et selles mõttes on nagu huvitav, et ei pruugigi üldse nagu midagi valesti teha, aga see asi nagu juhtub.
Vot. Aga kui nüüd küsida sellist asja ka, et nii, manuaal on nagu hakanud nagu kritiiksi saama põhimõtteliselt rohkem, on ju. Mulle isegi ausalt öeldes tundub, et see on juba hakanud nagu üle minema või nagu vähemalt teistes maailma riikides on juba see tasakaal saavutatud, et on aru saadud, et täiesti nagu ilma manuaalita ka ei saa ja manuaalil on omad nagu plussid, sest et väga palju on, mis tuuakse välja, on manuaaliga seotud, on nagu testimine. Et lõppude lõpus, kui sa manuaali ei tee, siis sul kaob ära nagu ka see testimisvõimekus. Ja siis lõpuks ongi see, et kui sa ei suuda inimest testida, sa ei oska ta selga enam testida, siis jääb siis nagu see sotsiaalne ja psühholoogiline, aga mis ma siis teen? Noh, et miks ma siis üldse füsioks õppisin, on ju. Et on täitsa teadlased nagu tõstatanud seda muret, et kaovad ära oskused testida teatud asju. On palju seljateste, mis on valideeritud ja toimivad, aga kui sa neid ei tee, sest et sa kardad inimesele kätt külge panna või mis iganes, et saad mingi soolapuhu ja nimetuse külge, siis sa minetad need oskused. Et mul oli juba see, et kui ma siin koroona ajal kinni olin, ma tundsin reaalselt, kuidas mu käelised oskused läksid kähvemaks. Täpselt samamoodi nagu mingid kirurgid peavad tegema X hulga põlvelõikusi, et säilitada seda nagu kompetentsi, siis on kõikide käeliste oskustega täpselt samamoodi, et sa pead neid tegema, eriti kui neid teste on nii tohutult palju, sa pead kogu aeg nagu praktiseerima seda. Ja siis kui keegi ütleb, et nüüd see on tabu, nüüd see on paha, sa seda tükk aega ei tee, siis see oskus põhimõtteliselt nagu kaobki ära. Aga tõenäoliselt on nagu see ka, et kuna see paika sättimise paradigma, vaata, et sa oled natuke siit viltu, natuke sealt viltu, eks ole, sellele on nagu konsensuslikult nagu siis öeldud, et nagu ei pea üle tõmblema, et sa ei pea igalt poolt nagu megapaigas olema, et igalt poolt tweakima siin millimeetri täpsusega paika. Sellest tulenevalt tõenäoliselt on nagu väga palju selliseid teste ka ditšitud ära vist või? Et nagu, varem ma ei tea, näpp ühe õla peale, näpp teise õla peale, ma ei tea, loen seal lülisi, vaatan, tunnetan, et need põhimõtteliselt, mingid testid on ühesõnaga prügikasti ka jäädavalt läinud vist. No see ongi täpselt see, et kui jäädavalt, et tegelikult kui vaadata ikkagi kõvasid vendasid ja mis iganes arste, siis nad ikka vaatavad ja mõnikord sealt ikkagi tuleb koorub mingi tõde välja. Et, näiteks üks näide oligi, et näiteks seesama skapulohumeraalne rütm või humeroskapulaarne rütm, kumba pidi seda nüüd öeldaksegi, on ju. Selle kohta öeldi täpselt sama palju, et it ain't shit, on ju, et ignore it. Siis ignoorisin. Siis tegelesin ühe õlaga. Ütlesin, et siit enam paremaks ei lähe, mine käi ühe mu tuttava arsti konsultatsioonil. Arst pani vastuseks skapulaarne düskineesia, tegeleda abaluu liikumisega. Fine, ütlesin, testime siis, katsetame. Ja siis tegelesime ainult selle abaluu liikumisega ja läks paremaks. Et ongi see jällegi siuke asi, mille kohta öeldi, et jama, unustage ära. Ikkagi katse mõttes tegime, on ju, seda enam, et tähtis arsti onu käskis teha ja toimis. Et ma ütlen, et seda peab lihtsalt kõike terake soolaga. Et paljude asjade puhul on öeldud nii, et elektriravis oli samamoodi. Mäletan, ma olin ise Soomes praktikal sel ajal, kui seal haiglas, kus ma olin, oli suur konverents ja minu lemmikväljend sellel konverentsil oli see, et jällegi mingi suur Soome professor ütles, et otsige nüüd jälle välja need elektriravi aparaadid, pühkige neil tolm pealt ära, sest elektriravi jälle töötab. Aga rääkides nendest arstide, tähtsatest arstijonudest, et nagu, vaata väga palju furoorit, on üks selle, kui meil on see vastuolulisuse või siis selline debati ämber, kus on sees siis fleksitud selg ja if feature makros ja venitamine, siis sinna ämbrisse mahub ka MRT pildid
et öeldakse, et nii, et kui su selg valutab, siis MRT pilt ei pruugi midagi näidata, aga kui su MRT pilt midagi näitab, siis ei pruugi sul midagi valutada otseselt. Minul valutas, oli põrguvalu ja MRT näitas ka, tegin čiks-priks noaga ja võib-olla oleks pidanud tegema, ma ei tea, aga praegu on vähemalt okei olla. No, jala jõudlus on natuke allpool, mingi närvi kahjustus võib-olla on seal nagu olnud, aga elan hästi ja jalgade jõudlus on päris nagu üks ühele. Aga kas arstid ei ole nagu science'iga nagu up to date või kas nad nagu tegelevad selle pildiga? Sest ma mäletan tegelikult minu arst ütles mulle küll niimoodi, et näed, see pilt on siin, näitab küll, et on prolaps, aga ma ei lõika sind, et kui sa ise tuled ja nagu palud mult, et please lõika mind, siis ma nagu lõikan, et sa võid ju proovida nagu füssi teha. Aga mul oli see, et ma reaalselt ei saanud magada ka üheski asendis, lihtsalt oli nagu põrguvalu, et siis ma otsustasin nagu selle kasuks. Aga vist on palju arste endiselt ka, kes nagu lükkavad MRT pildi ja ongi nii, et füsio juurde nagu ei saada. Siin on nagu igasuguseid variante. Minul on ka olnud niiviisi, et inimene nagu arst saadab füsio juurde ja ma ütlen, et see selg on nii tuksis, et ma ei luba sul midagi peale jalutamise teha. Ehk siis neid variante on igasuguseid ja jällegi nagu selles suhtes väga keeruline ja lai teema, et on olnud nii ühte kui teistpidi, et jällegi ja siis see inimese individuaalsus sinna juurde, et mitu case'i tuleb meelde, kus ongi niiviisi, et inimene on kirurgi juurest tulnud, kes ütleb ei lõika, samas on seis nii kehv, et mina nagu isiklikult ei julge seal midagi nagu teha, sest seis on nii kehv, et keegi minu pärast lõikusele läheb. Ja küll see inimene siis leiab kellegi, kes ta nagu selga lõpuks väänab, aga mina ei taha olla see, kes ta puruks väänab. Aga mis puutub nendesse piltidesse, siis just hakkasin lugema siis selle McGilli raamatut, on ju Back Mechanic, kus tema ütleb nagu väga hästi, et alati peab vaatama pilti ja inimest koos. Et ma olen väga palju näinud siukseid näiteid, kus pilt on väga kole, funktsioon 100% ja täpselt vastupidist. Pildil mingi pisike asi ja inimene ei saa, ma ei tea, kõndida. Et seal on palju põhjuseid ja mõnikord ma olen ka näinud seda, et põhjus, miks inimene kõndida ei saa, on üldse näiteks multifidi kramp. Tal on lihtsalt nagu seljas on spasm ja sellepärast ei saa. Et mul on nagu ka olnud seda, et inimene reaalselt nagu, ma ei tea, kõnnib nagu puunukk sinna sisse ja ühe korraga kõnnib ära, kuule päris hea. Et see oleneb sellest, mis seal see tegelik probleem on. Ja see kogu teema point ongi see, et what is the problem? Et mis tegelikult sulle seda valu põhjustab, et ideaalis ongi see, et sul on ülevaatus, see nii-öelda füüsiline ülevaatus ja siis sul on see radioloogia, mis iganes kujul ja siis sa paned need kaks kokku ja vaatad, kui palju sealt klapib ja siis saad nagu öelda, võt tõenäoliselt siin on see. Aga kui sa üritad nagu ennustada ainult MRT järgi, seda on üritatud, et kellel selg valutab ja kellel ei valuta, siis ei saanud, ei toiminud. Nii, aga praegu on põhimõtteliselt niimoodi, et meil on tund täis tiksuma, et nagu ära ei katkeks järsult ja mida ma võin öelda on siis see, et tegelikult me ei alustasime uut. Aga tund täis saada, aga tegelikult on see, et järgmine kord kindlasti Georgiga tuleb uuesti ja siis meil on nagu special teema varuks, et meil on nagu biomech versus mental. Ehk siis räägime seda, et miks on nii, et biomech on nagu EKRE ja miks on nii, et nagu full mental on nagu sotsid ja miks on nii, et nagu PPS biopsychosocial on siis nagu tsentristlik partei, et
Võt nii. Et ajame ikka poliitika teemaliseks podcastiks ära lõpuks. Muidugi. Ei, see on nagu huvitav point, aga kes tahab sellest lähemalt teada saada, siis ma arvan, mingi 2 nädala pärast saate vastuse sellele, et biomech versus mental. Vot. Aga praegu võib nagu, jah, praegu võib joones nagu alla tõmmata ja minu poolt kõik võid ka rahvale tšaupaka öelda. Tiri Limsti, Pauki ja nii edasi.